Bonjour à tous, aujourd'hui on se retrouve avec une nouvelle Porsche dans notre atelier. Il s'agit d'une 718 équipée du 2 litres turbo. Donc notre client souhaite augmenter la sonorité de son véhicule et également les performances. Le client a opté lors de la configuration de son véhicule pour un échappement PSE qui est en option chez Porsche et il aimerait bien pouvoir conserver son principe de valve actionnable directement par l'intérieur du véhicule. C'est donc tout naturellement qu'on s'est dirigé vers une suppression du catalyseur. On va donc installer un downpipe en supprimant le catalyseur, effectuer une reprogrammation stage 2 sur le véhicule et on va se retrouver au fur et à mesure de l'installation des pièces et de la préparation électronique sur les différentes étapes pour voir un petit peu plus comment ça se passe. Donc on se retrouve ici sous le 2 litres turbo qui conserve une architecture typique de chez Porsche puisqu'on est sur un flat 4, 2 cylindres de chaque côté qui vont directement rentrer dans notre turbo pour retrouver en sortie de turbo un catalyseur qui étouffe énormément la sonorité et les performances. Et ensuite, en suivant le cheminement des gaz d'échappement, on va partir de part et d'autre du silencieux arrière avec d'un côté la valve du Porsche Sport Exhaust qui était en option d'origine chez Porsche et de l'autre côté le silencieux qui n'est pas équipé de valve. Alors pourquoi partir sur une suppression de catalyseur? Tout simplement parce que vous le voyez, vous vous en doutez, avoir un catalyseur en sortie de turbo comme ça va brider les performances. Donc on va avoir 3 effets à la suppression du catalyseur, une augmentation de la sonorité, une augmentation des performances puisque ça va être lié avec une modification du software d'origine de chez Porsche, et enfin et dernièrement, un budget. Le client souhaitait conserver un silencieux arrière à valve et pour un budget raisonnable, le remplacement du silencieux était un petit peu limite et donc c'est pour ça qu'on se dirige vers la suppression du catalyseur. Et donc, vous le voyez, le gain de sonorité et de performance, il n'est pas dû à n'importe quoi. C'est vraiment le catalyseur qui est extrêmement restrictif. On le voit, on a un nid d'abeilles composé de plusieurs centaines de cellules à l'intérieur qui est directement en sortie de turbo, qui va être ici remplacé par un tube vide avec un seul emplacement pour une sonde. C'est ça que vous voyez à l'intérieur. Et donc, automatiquement, on va avoir un gain de sonorité et un gain de performance. Le montage sur notre 718 est maintenant terminé, donc on va se retrouver sur le banc de puissance pour vérifier le stage 2, voir ce que ça a apporté. Vous allez également découvrir la sonorité et puis on se retrouvera pour un petit essai routier pour voir un peu plus en profondeur ce que ça donne. On passe de 295 chevaux à 363,4 chevaux. On a quand même une sacrée différence. Au niveau du couple, on parle de près de 100 Nm de plus, puisqu'on passe de 396 à 485 Nm de couple. Donc c'est indéniable. Le véhicule va mieux, le véhicule fait plus de bruit. Je pense qu'on aura un client satisfait. Voilà donc dans cette 718 pour l'essai routier, il n'y a pas de doute, on est bien dans une voiture Boxster, gamme Cayman également, avec les 3 compteurs à la place des 5 compteurs classiques qu'on retrouve dans toute la gamme 911 chez Porsche.
on a quand même une belle configuration puisqu'on a la boîte PDK, les palettes au volant, un cuir étendu sur le tableau de bord. Il manque peut-être éventuellement le pack chrono sur le tableau de bord. Mais on n'est pas là pour discuter de la configuration du véhicule. J'avoue que d'origine, le 2 litres était un petit peu aseptisé. Il manquait de sonorité, il manquait de sensation. C'était très plat, très linéaire comme comportement. Normalement, maintenant, avec notre Decata et le stage 2 électronique qui a été réalisé, je pense que le problème devrait être résolu. On va faire un petit départ arrêté histoire de voir ce que ça donne. Véhicule qui est tout à fait roulable au jour le jour. Valve ouverte, on a un vrai petit cabriolet démoniaque avec du son. Et valve fermée, on a un petit cabriolet pour l'été, parfait pour faire de la route. Et voilà, cette Porsche 718 est prête à retourner dans les mains de son propriétaire. Je pense qu'on a répondu à ses attentes. Vous pouvez retrouver notre précédente vidéo qui était également sur un échappement de Porsche avec une Turbo S sur notre chaîne YouTube. Vous aurez notre prochaine vidéo qui sera l'explication du stage 1, le stage 2, en gros FAQ sur la reprogrammation. En attendant, n'hésitez pas à liker, partager, nous suivre sur les plateformes Facebook, Instagram, TikTok ainsi que YouTube. Et enfin, n'hésitez pas à laisser des commentaires si vous avez des questions, des sujets, des idées de prochaines vidéos et on prendra le temps d'y répondre.